Santrè mangkèn setel bân arè ta' apal-apal. Sarem santrè samangkèn nèka. Mon bâgiyân DJ jedak-jedduk, masya Allah. Pal-palè, pal-palè, apal. Bi' get-jogetta. Aduh, Allah, ongghu mon santrè mangkèn. Nèka èbâca bi' na'-kana' bilân nèka. Apal ka Aqidatul Awam, ghi' jhâmanna katès abuwâ kodhu. Ta' kèra onèng zaman, anapa, generasi jedak-jedduk, ta' kèra onèng. Betapa nikmatnya dulu tanpa gadget. Dhâddhi, katès tatangghâ èpaghemmet, tako' èghighiri, katès èghântè kodhu. Padâ ta' ghenna ghânèka. Katès èpaghemmet, kodhuna èpolong, pas sabâ' kan katès. Kan ta' ghenna. Tapi betapa bahagianya. Amaèn beddhi, kemudian ètompo' dhinong ghunongan, pas bâdâ ènto, pas èberri' aèng. Lagi pas ghâbây jân-jâjâna, pas èantemaghi ka kancana. Jhâ' ghellâ' bi' sampèyan ta' èberri' aèng, èkemmè'in. Bahaya, ya. Sè ghellâ' itu pelakunya, itu. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لجميع العالمين وشفيع المذنبين وقائد الغر المحجلين وعلى آله الأبحر الكاملين وأصحابه الهادين المهتدين إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. أما بعد. Yang kami muliakan, yang kami taati dan sangat kami ta'zimi, beliau Al-Mukarram Kiai Haji Sulaha Syarif sebagai pengasuh Pondok Pesantren Kiai Syarifuddin, atalallahu baqa'ah wa akmala lahu sihhata wal afiyah. Kepada Ketua Yayasan Pondok Pesantren Kiai Syarifuddin, Al-Mukarram Doktor Kiai Haji Abdul Wadud Nafis, Lc., MAI, yang juga sangat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para pengurus yayasan, kepala-kepala unit pendidikan Yayasan Kiai Syarifuddin, khususnya Kepala Madrasah Aliyah Syarifuddin, Al Ustadz Abdul Khaliq, napa titella ta' patè onèng kaulâ. S napa? Èngghi pon bâkèlèng nèka, pon kaulâ ta' onèng. Ustadz Abdul Khaliq beserta para guru Madrasah Aliyah yang sangat-sangat kami taati dan sangat kami ta'zimi, khususnya kepada beliau Al-Mukarram Kiai Abdul Ghafur Munir, Lc., MA. Tepuk tangan, ya. Alhamdulillah. Sebelum bhâdhân kaulâ nyampèyaghi apa yang seharusnya saya sampaikan, kita sepakati dulu, ini ngangghuy bahasa Madura, Jawi, napa bahasa Indonesia mawon? Jhâ' pas aghâjâ', èsoro bahasa Korea, yo. Bahasa Madura paham, ghi? Oke, pon. Alhamdulillah, mojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân panjhennengngan è sa'at mangkèn ètakdir saè bisa ghu-lagghu ghi-pangghi neng kènto pangghunân dalam keadaan sehat walafiat. Kedua kalinya, salawat beserta salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau adalah mercusuar ketakwaan dan ilmu. yang menjadi simbol ketakwaan dan keilmuan Allah Subhanahu wa Ta'ala di seluruh alam semesta. Yang semoga kita semua mendapatkan barokah beserta madad dan syafaatnya di hari ini, ketika kita mati nanti, dan juga ketika kita nanti ada di alam akhirat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, saat mangkèn kaulâ sareng sampèyan bisa ghi-pangghi polè è kènto pangghunân. Bilân è bulân Molod sampèyan ngonjhâng kaulâ, mangkèn è bulân Rebbâ. Bulân apa? Rebbâ. Rebbâ. Bâ, bâ. Enga' mon ngoca' majrè, majrè, ha, bâ, bânnè bâ, Rebbâ. Ya. È saat mangkèn, kaulâ bân sampèyan memperingati, ngènga'èn peristiwa Isra Mi'raj. Sè ka'dimma peristiwa Isra Mi'raj ini merupakan sesuatu yang sifatnya gaib dan di luar nalar akal. Maka yang harus kita pakai di sini bukan nalar dan logika, tapi adalah keimanan kita. Karena pacet la bhender, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan semacam peringatan bahwa salah satu ciri orang yang bertakwa, dialah orang yang alladzina yu'minuna bil ghaib. Peristiwa Isra Mi'raj nèka peristiwa gaib, dan peristiwa Isra Mi'raj ini di luar akal. Maka jangan sampai kaulâ bân sampèyan mon pas neng luar akal pas ta' parcajâ. Karena è jhâman Kanjeng Nabi dhimèn, ketika mereka diajak untuk masuk ke dalam agama Islam, pastè ècarèta'aghi Isra Mi'raj bânnya' sè ingkar, pas bânnya' sè murtad. Naudzubillah. Anapa? Polana kodhu maso' akalnya. Karena Isra Mi'raj memang tidak masuk akal. Dan memang, jangankan peristiwa Isra Mi'raj, sehari-hari kaulâ bân sampèyan nèka bânnya' sè ta' maso' akal. Èngghi, pas ngoca' ta' parcajâ. Contona, peristiwa insiden tabrak lari. Korban yang paling banyak nèka ayam yang matanya la bi' Allah èsabâ' è pèngghir, ma' ghi' ètabrak malolo. Jhân ta' usa nabbhu atolè, ghi. Sampèyan kan mata bâdâ è adâ' manossa, ghi. Jarang bâdâ insiden tabrak lari. Kèng ajâm nèka matana sè bâdâ neng èrèng, ma' ghi' èbâ' tabrak malolo bi' orèng. Kan ta' maso' akal, seolah-olah tuh aneh. Èngghi. Ngarassa'aghi sampèyan, ajâm bâdâ è kemma matana? Kan ta' usa lè-tolèyan mon è pèngghir, kan? Iya. Ta' nambu tola-tolè, tapi kenapa yang sering jadi korban tabrak lari? Èngghi kan korban kan, ta' pernah sampè' bâdâ mon ajâm tabrak sepeda pas ke rumah sakit, bisa sampèyan? Ada ta' kèra. Lah, itu di luar akal, ma' bisa jhâ' èsabâ' neng èrèng, ma' ghi' lako tabrak malolo. Sè nabrak golongnga mata sè bâdâ è adâ'. Orèng buta mon malem nyambi oncor. Pernah sampèyan andi' tatangghâ orèng buta? Mon malem nyambiyân oncor, anapa? Dene kèr-pèkkèr, sampèyan ma' denggen-denggen lu sè sampèyan buta, makè nyambi oncor pagghun petteng, he. Pènter sè andi' oncor pas ajâwâb, "Kaulâ nyambi oncor nèka ngoncorèn sampèyan." Polana sè biyasana bâ'-nabrak nèka golongnga sampèyan ghânèka ghi. Langki, sabâgiyân sè la'-mella' nèka sè lako nabrak, napa sabâgiyân sè buta sè tokang nabrak? Sè la'-mella', sè lebbuwân ka romana tatangghâ, pas nyamak binèna tatangghâ, bâgiyân sè buta napa sè la'-mella'? Pas ngoca', "Tè' temmo makè, sangghu compo'na kaulâ, sangghu binèna kaulâ." Sè binè', binèna lalempo. Binè tatangghâ yos-koyos. Panegghun la laèn. Paghi' ngoca', "Nèka bâgiyân sè la'-mella' napa bâgiyân sè buta?" Sè tokang bu-lebbuwân ka romana tatangghâ sè buta napa sè mella'? Lah, nèka termasuk di luar akal jhughân, ma' bisa bânnya' kejadian orèng sè Allah matana èpaghânna' kèng suka curi di belakang. Lah, nèka. Nèka kodhu èpèkkèr sampèyan. Ajâm sabâ' neng èrèng ghi' lako serempet malolo bi' sampèyan. Ojhân. Ojhân nèka kejadian luar biasa. Kejadian luar biasa. Walaupun sekarang zaman canggih, berprediksi cuaca, prakira cuaca bahwa nanti di Wonorejo akan hujan deras, nanti di Randuagung akan cerah. Apakah itu barang pastè? Napa prakira? Prakira, bhek-tebbhâghân. Bâk-tebbhâghân. Tapè aslina ojhân nèka aneh. Bâdâ carètana orèng dâteng ka sèttong kèyaè, pas mènta mator dâ' ka kèyaè, "Eh, kèyaè, abdhina mangkèn teppa' nanem. Nèka mon kakorangan aèng, kèyaè, nèka matè bangkrut kaulâ. Ta' burung sè apanèn, nyo'on, kèyaè, malè bi' Allah èpasubur tanana bân èpacakang ojhân." Ollè sajjhâm bâdâ tamoy sè nomer duwâ'. "Ta' langkong, kèyaè, abdhina ghâdhuwin hajhât kamantanan. Nyo'on duwâ, kèyaè. Ma' pola bi' Allah èberri' lancar kalabân barokah duwâna sampèyan, ma' pola ghi' dhâggi' bâkto acara ta' parèng ojhân bân Allah." Lah, kèyaè sè alim, kèyaè yang pinter, kèyaè yang arif billah, bhâkal lebbu ka langghâr pas adu'a, "Ya Allah, napa can ajunan?" Èngghi duwâna dânto. Kaulâ mon èpènta'è bi' orèng duwâ ghânèka, kaulâ karo adu'a sèttong, "Ya Allah, napa can ajunan?" Anapa? Mon pas ojhân itu diturunkan napa can salèrana sampèyan, rosak dhunnya nèka. Kan èngghi? Rosak ta' rosak? Rosak. Padâna orèng abinè, yâ. Sampèyan kan terro abinè kabbhi? Terro abinè kabbhi, ghi? Sepakat, ghi? Polaè kanto bâdâ sè ta' terro abinè, yâ. Langsung andi' ana', dong. Yâ, abinè kadâ' mon terro andi' ana'. Nah. Orèng sè terro abinè, yâ, ini golonganna Addi dan kawan-kawan, yâ. Mon èncan syahwadda, terro nyarè binè sè raddhin. Nè'-binè'an padâ. Terro alakè sè ghântheng. Mon pas sè binè terro alakè sè ghântheng, mon pas sampèyan terro abinè sè raddhin kabbhi, pas bâgiyân sè bâjubâ è budi kassa' ollèya kamma dhâggi' abinè. Tarèng mon bâsè towa bâdâ rombèngan, kènèng pora, mon nga' sampèyan sè mora. Lah nèka, seperti ini, ta' bisa, ten, ta' bisa. Napa sesuatu yang sifat ojhân nèka diturunkan sesuai kebiasaan manusia? Bâdâ polè kaulâ nemmonè kasus neng è dhisa. Bâdâ tokang pawang hujan, napa istilana? Bi' kaulâ ècellok pawang hujan. Mon orèng bisa malolo' bâjâ, pawang buaya. Ih, malolo' gajah, pawang gajah. Nèka ojhân èpalolo'. Ah, tokang sarang. Sampèyan pola pottrana. Ah, nèka bâdâ sèttong è dhisa ta' èlè' kabâlâ, bi' kaulâ dhisa kamma. Bi' ta' èlè' kabâlâ nyaman sèra, tako' teppa' sapopona sampèyan. Nèka bâdâ tokang sarang, bâk mattowa omongnga. Bâk mattowa omongnga, kowa. Nèka kaulâ ollè carèta dâri almarhum, almarhum bapa' bâdân kaulâ. Almarhum Kiai Mustafa bin Salim rahimahullah. Beliau ketika ngèssèna pengajian, beliau selaku ketua panitia. Dila ketua panitia nèka èusulin sama anggotanya, "Anu ta' langkong dhâggi' manabi H-1 nyabis ka ma' kaè kassa', tokang sarang. Malè, napa nyan? Malè acarana lancar, lè ta' toron ojhân." Bi' bapa' langsung èbântah, "Bâ' empon ta' osa entar kassa' jhâ' nèka ngaholna kèyaè. Kèya sampèyan ta' yakin dâ' ka kèyaè. Mon la sampèyan ngaholèn kèyaè, enga' ngaholèn Kè Sarip misalkan kèyaè. Allahumma fir lahu." Pas sampèyan ghi' entar ka orèng laèn, ghi' nyo'on barokah Kè Sarip saos kan dânto. Secara logika sebagai seorang santri sejati, ma' ghi' lè-tolèna ka tokang sarang, ta' temmo ka kèyaèna, bhender napa ta' bhender. Ghi' bi' bapa' langsung kabâlâ, "Torot pon ta' osa entar kassa', pasra'aghi dâ' ka sè èholèn, dhimèn." Ternyata omonganna nèka, omongan ini èkèdhing. Èkèdhing sama si doi nèka. Ngghi, tukang pawang hujan nèka èkèdhing. Pas ngoca' dâ' ka segelintir panitia, "Oh, dhâddhi burung acabis kèson. Mon kèran dâ' iyâ, yo colla bi' ko' dhâggi'." Enga' sè kancana malaikat Mikail. Yo colla. Ma' bisa yo colla sampèyan neng sèra. Enjân kaulâ mon sampèyan pajhât mandhi bisa matoron ojhân, bi' kaulâ èajhâk ka Sudan otabâ ka Mesir, sè ojhân karo ghun 1 taon nèka sakalèyan. Dhuli mon, torè èajhâk ghi, Ustaz Ghafur ghi. Mon bâdâ sè matowan nèka, torè ajhâk ka Mesir. Pas soro patoron ojhân. Enjân rèng dhisaan mangkèn carana matoron ojhân nèka ghâmpang, bâdâ kocèng, soro pandi'in sellemmaghi ka songay. Ojhân nyowon dhâggi'. Mata ojhân ini atas kertas kocèng, ojhân, ojhân ka sampèyan. Otabâ mon sampèyan bisa ngadang ojhân, bi' kaulâ èajhâk ka Jhâbâ Bârâ', Bogor. Bogor itu terkenal sebagai kota hujan. Sè laèn nèmor kassa' ojhân kadhibi'. La pas tamba ojhân è Bogor kassa' mon kèng bisa. Ma' ta' banjir malolo Jakarta ollè kèrèman dâri Bogor. Polana ojhân malolo ghânèka. Ma' orèng nga' nèka ma' ta' paju è Bogor. Polana tokang carpak, car teka carpak, tepakpak. Allahumma shalli ala Muhammad. La nèka. Bhârâng-bhârâng sè ta' maso' akal, ojhân ta' maso' akal. Napa polè Isra Mi'raj, sè ka'dimma Isra Mi'raj ka'dinto, dhâbuna para ulama, cerita perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa nèka secara global. Secara global peristiwa Isra nèka dari Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Padahal di dalam tafsil perinciannya, peristiwa Isra Mi'raj nèka Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ghi' per-nyèpper man-kamman. Bân setiap nyèpper Kanjeng Nabi nèka sholat du rakaat. Di dalam riwayat Kanjeng Nabi asolat satu rakaatnya bisa menghatamkan Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Mbok ta' parcajâ sampèyan? Bhender ta' bhender nèka? Apa mon ta' bhender ma' aca-aca ya adâ' kaulâ. Bhender. Nèka kaulâ ngajhi dhimèn, bâdâ kètab nyamana Al-Adzkar lil Imam An-Nawawi. Èsebbhuttaghi neng kètab Adzkar nèka. Kanjeng Nabi satu rakaatnya itu bisa menghabiskan Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Bahkan tak cukup itu, sujudnya kaqiyamihi. Ngeri, bâh. Sujudnya kaqiyamihi, mon qiyamnya menghabiskan empat sorat jhâng-lanjhâng, sujudnya nga' napa? Ghi mon sampèyan du rakaat, aduh, lalè'-palè', lalè' jhumpalè' la marè. Nèka Kanjeng Nabi setiap sholat, setiap datang ke suatu tempat, misalkan dari Mekah ambu ke Thaibah. Thaibah nèka nama aslinya Madinah. Sebelumnya Yathrib, bi' Kanjeng Nabi èobâ Thaibah. Yathrib, Yathrib nèka artèna jhubâ', mon Thaibah artèna mapan. Nah, dâpa' ka Thaibah, Malaikat Jibril èghâbâlâ ka Kanjeng, "Ka'dinto nèka tempat hijrah sampèyan." Asolat du rakaat Kanjeng Nabi. Katemmo bi' sèttong tempat nyamana Madian. Nèka sèttong perbatasan antara Irak sareng Suriah, napa kaulâ ta' onèng ka Madian nèka. Nèka tempat dhâr-sandhârrâ Nabi Musa ketika buru ka Mesir. Dhâddhi Kanjeng Nabi Musa ka'dinto dhâr-nyandhâr ong-naongan. Karena nèka bekkassa dhâr-sandhârrâ Nabi, Kanjeng Nabi toron, asolat du rakaat. Katemmo polè neng sèttong tempat nyamana Gunung Tursina, nèka Ustaz Abdul Ghafur marè dâpa' jâ pon. Lanjhâng, Ustaz. Anu, tèngghi. Ta' paya cat-ngalacat kassa'. Oh, paya. Mon sè mabâ nè cat-ngalacat, Ustaz. Nah, aduh, gelundur. Jârèya Ustaz Ghafur tanya ke Gunung Tursina, entar ke Gunung sè mabâ. Ada traveling siswana kassa', apa Gunung Mabâ? Otaknya traveling. Lah, nèka katemmo bi' Gunung Tur, ghi. Tursina, haitsu kallamallahu Musa taklima. Di mana neng gunung nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala abu-dhâbu dengan Nabi Musa alaihissalam. Kanjeng Nabi toron polè, asolat du rakaat. Madhânto dâpa' ka kota nyamana Al-Quds. Ghi, Al-Quds nèka bânnè Jhâbâ Tengnga, ghi. Jhâbâ Tengnga Kudus. Otabâ Kalaka Kudus bânnè. Quds nèka bânnè neng Palestina. Neng Palestina ka'dinto, Kanjeng Nabi ketemu dengan suatu tempat nyamana Baitulahmin. Tempat kelahirannya Nabi Isa, bi' rèng ka'dinto ècèlok Betlehem. Baitulahmin, dhâddhi Betlehem. Padâna sampèyan, andi' nyama Abdullah dhâddhi Dullah. Ahmad dhâddhi Asmad. Aduh, jhâlâ, jhilâ, jhilâ. Ta' pokrong, ku. Baitulahmin nèka sakènto. Dhâddhi perjalanan nèka panjang aslina. Pas madhânto Nabi ka Sidratul Muntaha. Ka Sidratul Muntaha nèka sè èkoca' Mi'raj nèka jhughân ta' karo ghun narèma parènta solat. Kanjeng Nabi ghi' abâli polè ketemu Nabi Musa, abâli polè ka attas, ketemu Nabi Musa, abâli polè sakènto. Madhânto ghi' èghibâ ka sowarghâ, ghi' èghibâ ka naraka. Baru turun ke bumi. Lah, nèka semua peristiwa yang luar biasa nèka, yang berbicara adalah ranah keimanan, bukan akal. Èngghi. Mon sampèyan pas kabbhi èkal-akallaghi, maka bahaya dhâggi' neng akidana sampèyan. Karena bânnya' orèng mangkèn, mon aomong ngènom, kemudian setelah minum efeknya merasa segar, pas bânnya' sè ngoca', "Engko' mon ta' karena ngènom aèng ta' seger." Nèka salah. Yang benar adalah orang itu ketika minum air, Allah menciptakan kesegaran, kemudian baru dia mengatakan, "Karena barokahna Allah sè aparèng kasegaran, dengan lantaran ngènom nèka, kaulâ mangkèn seger." Bânnè karena minum ta' seger. Bânnè karena minum seger. Bâdâ orèng ngènom è kanto. Bânnya' ngènom kèng ta' ger-seger. Napa sè sala nèka? Sè sala barangkali sè ènom bânnè aèng. Ya, teppa' ka spiritus, aki, air keras. Onèng air keras? Es batu. Sampèyan ngènom es batu, mosok marè pelekan. Sè bâdâ peledden. Allahumma shalli ala Muhammad. Ah, neng è kanta nèka kaulâ bilâna nèka, bilâna nèka. Bâdâ orèng lè-nyalè ngoca'. Ngoca' dântong, èdingngaghi ka'dinto. Nèka caca Arab, ghi. Kaulâ ghighiri bi' orèng Arab, pas ngoca', "La yujad man atsbata wa haqqaqa anna al-Isra wal Mi'raj yakunu fi syahri Rajab fi yaumi 27." Aduh, enjân orèng ghânèka. Ngèdhing, na'? Nah, nèka Arab napa bahasa napa? Bânnè bahasa palapa Sanskerta nèka. Nèka caca Arab. Dhâddhi, ngoca' dântong ka kaulâ. Aduh, arapa kakè ma' memperingati Isra Mi'raj? Jhâreng tadâ' satu ulama pun yang mengatakan pasti Isra Mi'raj itu jatuh pada tanggal 27 bulan Rajab. Dan memang hak. Hak. Peristiwa Isra Mi'raj itu ikhtilafal ulama. Ada yang bilang Isra Mi'raj itu terjadi bulan Rebbâ mangkèn, mangkèn sampèyan mangkèn Isra Mi'raj di bulan Sya'ban, nèka bâdâ sè ngoca' neng bulan Sya'ban. Ada yang bilang di bulan Maulud, bulan Rabiul Awal, bâdâ sè ngoca' neng bulan Rejjeb. Berbeda para ulama ya kan. Cuman masalahna, sampèyan ma' tokang protes, jhâreng kaulâ yang memperingati sampèyan ta' noro' majâr urunan. Terrèng mon nolongin lagi, merotes ta' napa, jhâreng ta' nolongin, merotes. Kok lagghu' dhâddhi Islam Protestan jadi ghi. Tokang protes. Protes malolo, jhâreng kaulâ sè ngraya'aghi, kaulâ yang memperingati, sampèyan sè protes. Dhâddhi kaulâ ngoca', mon orèng NU, orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah, ta' osa bâlâi masalah Isra Mi'raj. Orang NU itu tidak memperingati Isra Mi'raj setahun sekalian. Bahkan setiap hari kèng sampèyan sè rèng NU ta' ngrasa'aghi. Bilâ? Ketika sebelum sholat. Sampèyan onèng shalawat nida, ghi? Shalawat nida onèng? Duh, ta' onèng, ya. Shalawat nida, "Assalatu wassalamu alaik." Oh, mualik. Oh. Jhâ' pas nyamana èbâ-obâ. Mualik. Ini kan nyama aslina shalawat nida. Sè ngarang ghuruna Ustadz Ghafur dari Kairo, nyamana Syekh Mahmud Al-Hussari, alumni Al-Azhar. Tepuk tangan, Al-Azhar. Syekh Mahmud Hussari nèka dhimèn èonjhâng ka Indonesia taon 1960. Ghi. Onèng sampèyan, taon 1900, sampèyan la omor sanapa pada waktu itu? Ghi dhâddhi kecambah. Ghi dhâddhi terrong pecek sampèyan ghi car-kalacèr ghi. Ghi emban sampèyan ghi car-pacaran saat itu. Ma' dhâddhi sampèyan bâbân karo ghi sobung ghi. Lah, taon 1960, Syekh Hussari nèka èonjhâng ka Indonesia pas neng è Solo. Beliau kemudian mengarang salawat nida ini, kemudian suaranya direkam dan disetel di salah satu radio lokal Solo. Oke. Assalatu wassalamu alaik nèka. Mon bilân kaulâ enga' è pondhuk, bâdâ bâgiyân santrè sè maca dhibi' ta' ngangghuy kasèt. Santrè mangkèn èsetel bân arè ta' apal-apal. Sarem santrè samangkèn nèka. Mon bâgiyân DJ jedak-jeduk, masyaallah. Pal-palè, pal-palè apa? Biget joget dah. Aduh, langkung santrè mangkèn. Bilân èbâca apal, kana'. Assalatu wassalamu alaika. Lah, ketika direkam di Solo, dibaca oleh Syekh Al-Hussari, Mahmud Al-Hussari rahimahullahu taala, kemudian suaranya direkam di Radio Solo, pas nèka èkèbâ rekamna ka Masjid Ampel, pas èsetel kassa, sampè' tersebar ka masjid, sampè' dâpa' Masjid Asasut Taqwa. Lah, salawat nida nèka èssèna Isra Mi'raj. Ngartè sampèyan? "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla." Terus, "Kullu man fis sama'i wa antal imam." "Wa taqaddamta lis-sholah." Kanjeng Nabi ajunan maju dhâddhi imam. Sedangkan orèng penduduk langit kabbhi dhâddhi makmum. Dari kalangan karangan-karangan nabi, para nabi dan para rasul sè ampon sèdhâ, nèka dhâddhi makmum Kanjeng Nabi sadhâjâ. Nèka carèta Isra Mi'raj. Ya. Nèka semua carèta Isra Mi'raj, bi' rèng NU ngènga'è Isra Mi'raj nèka èsetel sebelum bhâjâng. Mon neng Asasut Taqwa èsetel sanapa kalè? Subuh bi' maghrib malolo. Asar setel juga? Setel. Mon neng compo' nèka setiap lima waktu disetel. Nah, ini di masjidnya, belum polè madrasah. Mon è madrasah, adâ' pas bi' santrè tho'-karoto' èghu-ganggu pas maca. "Wa qabla hijratin Nabil Isra min Makkata lailan li Qudsin yudra wa ba'da Isra'in urujun lis sama hatta ra'a nabiyyu rabban kallama. Abda'u bismillahi warrahman wa birrahimi. Alhamdulillahil qadimil awwali. Summa salatu wa salamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghaira mubtadi." Alhamdulillah, hafal, tepuk tangan. Nèka èbâca bi' na'-kana' bilân nèka. Apal ka Aqidatul Awam, ghi' jhâmanna katè sabuwâ kodhu'. Ta' kèra onèng zaman, anapa, generasi jedak-jeduk ta' kèra onèng. Betapa nikmatnya dulu tanpa gadget. Dhâddhi, katè sè tatangghâ èpaghemmet, tako' èghighiri, katè sè èghântè kodhu'. Padâ ta' ghenna ghânèka. Katè sè paghemmet kodhu'na èpolong pas sabâ' kan katè, kan ta' ghenna. Tapi betapa bahagianya. Amaèn beddhi, kemudian ètompo' dhinong ghunongan, pas bâdâ ènto, pas èberri' aèng. Lagi pas ghâbây jân-jâjâna, pas èantemaghi ka kancana. Jhâ' ghellâ' bi' sampèyan ta' èberri' aèng, èkemmè'in. Bahaya, ya. Sè ghellâ' itu pelakunya, itu. Bilân ènto, pacet iyâ, apalagi ghi' kana', apalagi Aqidatul Awam, apal Burdah, wuh, Masya Allah, Burdah. Onèng Burdah? Onèng Burdah. Nah? Burdah nèka èsebbhuttaghi neng kitab Burdah. Masya Allah. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha war rusli taqdima makhdumin ala khadami maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Wa anta takhtariqus sab'ati qatibaqa biha fi mauqibin anta fihi sahibul alami maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Nèka, alhamdulillah, kata kapal maulaya shalli wa sallim ala. Santrè bilân èbâca Burdah kèna. Bahkan bilân mon osom bâdâ panyakèt pagebluk. Tao nèng pagebluk? Pas kancana sè èarani. Nèka orèng bân malem keliling dhisa maca Burdah sampè' apal. Bâdâ carètana Isra Mi'raj, bâdâ carètana Kanjeng Nabi ka'dinto. Bukti kepeduliannya kepada peristiwa Isra Mi'raj itu mendarah daging mon orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kaèng karna mangkèn èkennèng sètan kothak, ta' kèbâr sè maca Burdah, akhèr sè apal pal-palè-palè ghânèka. Apal pal, ngghi. Naudzubillah. Lah, sè palèng terakhir nèka. Wis pon jhâ' bit-abit. Oke. Makè la abit ta' kèra ètambâi sangona Nabi Muhtadi. Padahal audiennya puas. Ngghi. Ngghi, mon sampèyan korang, dhâggi' ngonjhâng dhibi', ngghi. Pola bersih sonnat polè, ta' napa ngonjhâng kaulâ. Ngghi. Èkentarna bi' kaulâ. Nah, sè palèng terakhir, è dâlem peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto, Kanjeng Nabi nèka nemmonèn ketika pergi ke neraka, nèka nemmonèn bâdâ orèng sè setiap dia neng-neng èpathok cèthagghâ pecca, cedhâr, ancor, abâli polè èpathok cèthagghâ cedhâr. Atanya ke malaikat Jibril, "Ya Jibril, man yakunu hadza?" Sèra nèka, wahai Jibril? Katanya Jibril, "Nèka orèng sè mon abhâjâng thèng-salèthèngan." Napa thèng-salèthèngan nèka? Bâktona abhâjâng, bâjâna sobbhu sabâ' kol 4.30, dârina imana karopos sampè' kol 8.30. Bâh, Ustad, kaulâ nèka ngamallaghi kètab, èssèna kètab. Napa? Èncan udur bhâjâng nèka sala sèttongnga tèdung. Lah, kaulâ nèka kan tèdung sobung sè ajâgâ'ân. Kèng sampèyan ta' kèra jâgâ-jâgâ, jhâ' sampèyan pas apal-pal tangè sampè' kol 3 maèn remmi, tèla kol 3 baru tèdung. Nèka bânnè udur nèka. Mon udzur nèka sampèyan mon paya, marè alako di panitia, misalkan sarèn kol 9, sobbhu èjâgâi lèya' ta' jâgâ sakalè karena paya, nèka baru udzur. Kèng pas apal-pal nyongngo' bal-balan, 3.30 baru katondhu tèdung, pas tebbus sampè' dhuhur, nèka bânnè udzur. Nèka orèng seperti ini neng è cerita Isra Mi'raj itu, èpènthong cerek, èpathok sampè' ancor, kemudian napa abâli polè èpathok. Begitu selamanya bagi orang yang napa teng-salètèngan di dalam hal bhâjâng. Lah, mangkana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, palèman dari Isra Mi'raj ka'dinto, aberri' solusi dâ' ka sampèyan, karena pada akhirnya orèng nèka ketika odi' è dhunnya nèka akan berhadapan dengan gempuran iblis. Sobung orèng sè bisa salamet è dâlem gempuran iblis ini hanya orèng-orèng sè èsebbhuttaghi dâlem Al-Qur'an, "Illa min ibadika minhumul mukhlasin. La uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa min ibadika minhumul mukhlasin." Dhâbuna Al-Qur'an bahwa orèng sè salamet dari gempuran iblis. Lah, orèng sè èsèksa nèka, sè teng-salètèngan dâlem solat karena kalah dari godaannya iblis bân sètan. Mangkana Kanjeng Nabi aberri' tips. Orèng sè terro salamet dari gempuran iblis nèka bâdâ tello'. Catet nèka, ghâbây lè-ollè ghi. Ghâbây lè-ollè ghi. Sampèyan kan la onèng bilân bi' kaulâ berri' pangajiân, jhâ' mon pangajiân nèka kebbunan sowarghâ. Enga' sampèyan? Kebbunan sowarghâ. Bâdâ orèng lebbu ka kebbun samangka, kalowar pelka', rogi ta' rogi? Rogi, lebbu ka kebbun samangka, kalowar-kalowar pelka', rogi. Padâ sampèyan entar pangajiân, palèman dâri pangajiân, ta' ollè ponapa, kalo ngalakka enga' makaèn ghellâ' longor, ayo. Napa parlona sampèyan ngoca' makaèn longor? Ya, mon sampèyan andi' lè-ollè, nèka lè-ollèna sampèyan. Kèbâ ongghu, tegghu' ongghu. Dhâddhiyâghi èlmo sè manfaat, tabâ' ongghu è dâdâna. Tello', dhâbuna sahabat Kanjeng Nabi yang bernama Sayyiduna Ka'bul Ahbar, "Salasatun husunun lil muslimina minasy syaitan." Bâdâ tello' parkara. Mon sampèyan terro salamet dâri ghudhâna sètan, parcoma dâri pangajiân kalowar mellèr polè, nyègal sokona kancana, bâlâmbu polè. Ghi parcoma, ta' ollè-ollè nèka nyamana pangajiân. Tello', sampèyan mon terro salamet dâri gempuran sètan, malè termasuk orèng sè ghu'-lagghu' salamet pas maso' dâ' ka sowarghâna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sèttong, al-masjidu hisnun. Jhâ' sampè' sampèyan jhâu dâri masjid. Artèna, sè biyasana abhâjâng bi-dhibi'âna compo', barokat Isra Mi'raj, bisa abhâjâng jamaah. Mon ta' bisa ka masjid, minimal ajamaah è compo' sareng rèng seppo otabâ tarètanna. Kèng kong-langkong saè, lebbi saè polè mon jama'ana dâ' ka masjid neng awal waktu. Nèka benteng. Orèng mon semma' di masjid nèka jhâu dâri sètan. Sè nomer dua, adzikru hisnun. Pasenneng adzikir. Ngghi, pasenneng. Nah, orèng sè senneng adzikir ka'dinto termasuk orèng sè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èlindungi dâri ghudhâna sètan. Ngghi, sè ka'dinto. Dhâddhi, orèng adzikir sampèyan alhamdulillah sè bâdâ è pondhuk nèka bi' kèyaè, pasenneng adzikir, latihan istighosah, latihan awirid, ngghi, terutama neng sobbhu. Wuh, mon soro awirid ana' santrè Norjo, sobbhu khusyuk kabbhi. Kèng mangkèn Al Mukarram ta' ngimamèn. Kaulâ bilân ghi' jhâman Al Mukarram ngimamèn. Nèka sè awirid kèyaè sareng santrè sè bâdâ è adâ'na kèyaè sè todus sè sarè nèka. Sè laèn khusyuk kabbhi. Sampè' bi' kèyaè sebbul mik. Oh, jâgâ wa' sè tèdung. Èserrop bi' kèyaè, "Jâgâ, jâgâ, jâgâ." Tadâ' sè adzikir sakalè. Adzikir lemma atèna, dzikrun qalbi kabbhi. Duh, mon soro adzikir ana' santrè Norjo, kala. Ècongkottaghi bi' sètan sobung. Nah, nèka. Nèka adzikir nèka termasuk pelindung dari ghudhâna sè palèng terakhir nèka, terutama bânnya' ana'-ana' LPTQ. Halo, mana ana'-ana' LPTQ nèka? Tilawatul Qur'an hisnun. Mon ghi' bâdâ na'-kana' sè ngaca Al-Qur'an, insyaallah pondhuk nèka èbhentengè dâri bârâng-bârâng sè jhubâ', terutama bârâng-bârâng gaib dâri bangsa sètan. Kènga'è sampèyan nèka tamengnga pondhuk sè ahli dzikir, terrossaghi semangat dzikir, sè ahli sholat berjamaah, bâ, kodhu wajib. Enta' hadiran, pokpo, keamanan. Bâdâ poppowan, ghi? Napa, nyan? Tilawatul Qur'an, dzikir bân semma' dâ' ka masjid. Nèka pamator sè bisa bâdân kaulâ sampèyaghi, moghâ bâdâ manfaatta. Mandhâr bâdâ manfaatta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.